Good morning, brothers and sisters. We'll now pray the Regina Celli. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of heaven, rejoice. Alleluia. For he whom you did merit to bear, Alleluia, has risen, as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son, Jesus Christ, gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please all kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Sumayabak po kay kayungan, yung kakatampong pari magbisay, Reverendo Padre Elmer D. Magat. In corderong Petero, karapat dapat yang tanggap pupaya, pibandyan, kabyasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian. Alleluia. King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumantabeya kaya kayo. At kaya kaante mo rin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, si Sisyantala, din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginong Jesus, ika ing mayupayang Diyos at prinsipining kapayapan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ika ing anak ning Diyos at anak ng Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ika ing amanong mikatawang tao at ningning ningipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katasana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulong ibpami, pagkalam mo kay kami, ing mayagom kami sanang parati, karing misteryo ning kaligtasan, baning pamanganap ming matula kareti, tayra na kaming alang likat at isadsad king ligaya mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambemo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat dareng apostol. Ding apostol, ampon ding makatwa, kambening mabilog ay iglesia, pikayari rang padalang mapilan akataong pekakatawan da, at tuki kari Pablo at Bernabe karin at Antioquia. Pinili doring adwa kataong kikilanalan da ring kapatad, ila pindi Judas, amayayaos Barsabas, ampon ni Silas, peparalade karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatwa akekong kapatad, payabot da ing karelang komusta karing sablang kapatad, alahing pagano, amanoknangan king Antioquia, Syria at Cilicia. Miras ke kaming balita, king ding mapilan akataong ibat ke kami keni Jerusalem. Detanganda kayo, at liga-liganda kayo't gilwan ayisip, king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti alalang kapahintulutan ay ibat ke kami para daptan dayta. Ulinita, mi pulong kami at pikayari mi, ing mamili keng peka katawan mi at itubod lake kayo. Datang lang kaya bera ding pakamalan ming kakalaguran na Pablo at Bernabe, ay pasayang king biye susuyura king ginutang Heso Kristo. Tutubod mi lake kayo, Ulinita, Judas at Silas, amunye patutong personal, karing bage simbitlami na kaniting sulat. Uling kaburyaning Espiritu Santo at kasanmetong na kami kaniti, king kayo mirinan aliwapang tuntunan, labis kareting makatuking tutong kailangan. Mangilag kayo king pamangan amiyampang karing Diyos-Diyosan, kayo mamangan daya, kayo mamangan king karnira ding animal, apeterang epe parayan,
at dumayo kayo king sablang manawang. Panginlagan nyo ngan iti, at kayo milisya king matulid, adios. Pepalakwandoring tubod at tinaglusla Antioquia, karasda ka rin tinipundoring sablang alagad, at binyere karela ing sulat. Inya nga ba sare ding tao ing sulat, miragdag late taganalub king kausukan adaralana. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit kong kapurian keka busal ding sablang bansa o Ginoo. Dalit kong kapurian keka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Lubos keng keka manalig o Diyos, dalitan dakat purian, migising ka o kakung kaladwa, migising ka kakung alpa at lira, pati akto gisingan kuna. Dalit kong kapurian keka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Pasalamatan da ka o Ginoo, arapan da ring sablang tao. Dalit kong kapuryan keka, busal ding sablang bansa. Uling-ing lugod mong ekukupas miras banwa, at kekang katapatan, lalagpos karing biga. Dalit kong kapurian keka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Alleluia, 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 Alleluia. Iti yaing utos ko nga naning Ginoo. Mikakalugod kayo, antimonong makananura ko ang liguran. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Ing ginumantabi kay kayo, At kaya ka antimo rin. pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. I Jesus nga na karing kayang alagad. Itiya ing utos ko, mikakalugod kayo, antimonong makananura kong liguran. Alanang lugod, amay git pa, kesa ketang idawuning meto nga tao ing biyena, para karing kakalugurana. Ikayo kakaluguran da kayo, nung tuparan nyo ring utos ko, era nako ausan alipan, uling enabalo ning alipan, ing daraptaning Panginuana. Inya inaus dakong kakaluguran, uling ing sablang dimdam ko kangibpa ko, pepabalo ko ke kayo. Eyo ko pinili, nune ako ing memili, at tinuldu ke kayo, banlumwal kayo, at pasipamunga, karing bungang manatili. King uli na niti, nanumang adwanyo king iba, king lagyo ko, ibyena ke kayo. Iti ing yuyutos ko ke kayo, mikakalugod kayo. Ing mayap ng balita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po kay Kongan. Good morning po, among. Misa nating sinabi ka ko, maganak ako among, pero ustong kelabanan dako, lalaban ko mo naman. Ing pekibat ko kaya, eka maganakakanita. Uling nung maganakakamu, karetang maganakakeka, at yuneman keng gospel ita, nga naning apong Ginoo, nanumong pamiyaliwa, nanita,
nung maganaka kamu at malugod kamu, karetang malugod keka, ampong maganaka keka, you are no different from others. Ing apong ginunga na mikakalugod kayo. Ene kinwalify ining lugod ay ni. Ing kinwalify namu antimonong makananura kong liguran. Love one another as I love you. E na sinabing, luguran mula mo detang malugod keka. E na sinabing, maging maganaka ka, maging mapamyeka, kareta mong maganaka at mapamyeke ka. Ing sinabi na, love one another. At king aliwang dake ning ebanghelyo, sinabi na naman, love your enemies. Patiretang masama ka, pangadimula. Patiretang maninsulto ka, daptananan mong mayap. Ing lugod ng Jesus para kay katamu, alayang pipilinan. Makanya naman dapat ing kay katamong lugod. Love one another as I love you. Talakad tapo ngeni para king panalangin ding malda, Kristo tune nakatamu pingliguran, inya biryanang manatili yang kaya betamu king Eucharistia. Manalangin ta kayo, ban pasulungana ing kekatang kasalpantayanan at lugod, nga tamong manalangin, ari ning lugod, ipakit mo ke kami, ing lugod mo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami, ing lugod mo. Para King Santa Iglesia Katolika, abalik na sa ing malalam ng debosyon, king tune presensya ning Diyos, abala mo wari metamlengening kasalukuyan, ipanalangin ta, King Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami, ing lugod mo. Para karing mitagulaling king karelang bie, king Santisimo Sacramento, elasana miminalo, king karelang debosyon, nunelalo rapang palalaman at ikalat iti, ipanalangin ta, King Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami, ing lugod mo. Para karing sablang makinabang, ay ebabye matampang kapasalamatan, manakitlasanang mapilan apinandit, pasalamatan ing Ginoo, kay batdang mengan kingkeyang kakamal-kamalan akatawan, ipanalangin ta, King Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami, ing lugod mo. Para kekatangan, ibiyanasana kekatamo, ning kekatang pamakinabang, ing katatagan at sikananlog, ni pasyag king pangadyos ng Kristo, at kingkeyang laganap aupayang magligtas, ipanalangin ta, King Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami, ing lugod mo. Ngeni adwantamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami, ing lugod mo. O Ginong Jesus, alang angga ing lugod mo kaya kami, pasulungan mo ing kasalpantayanan mi keka, gawan mo keng mit mong kapasalamatan, babye pansin king pangayatsu mo, potang tatanggapan daka king pamakinabang,
ikang mabibye at magari, manggaman kapilan. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape, adaraon mi keka, tinapeng ibat king gabun, at pipagalaning tauban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting alak kadaraon mi keka. Alak kaibat ka ring ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ng kinuiting daon, karinggamat mo. Kingi kapuri, ampong ikaligayan ng lagyuna, kingi kasaplala tamo, at ning mabilog ng banal akapulungan. O malugod ay pami, maganaka mula sanang pabanalan deting ayin, at tanggapan mula, bankambera, papalyarian mo kaming maging alang-anggang daon keka, itiadwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabeya ke kayo. At kaya kaanti mo rin. Itasyo ring pusuyo, Makatas na laking gino. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan daka kapilanman, ampon no karin manaw ginu, lalong-lalo na kaniting panawon, miyayin niya Kristo ing Paskwami. Ena pikakunwan dinawon ing sarili na para kay kami. At pamilata na kaming alangpat na king arapan mo. Bistaman mi dawon niya king sakripisyo, dapat ngeni ing korderong miyayin king krus, mabiyaya kapilanman at ena mate pasibayo. Inyasat maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mabilugaya tumagsayala, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alangtok nang ngamingang pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yung banwa, Ating lawat king kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, waning daratang, king lagyu, ning Ginoo
daratang king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tuan yang daratang king lagyu ning Ginoo. Tuan yang daratang king lagyu ning Ginoo. Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Uli nitay pagparalampumi, itugtugmi ing espiritu mo, antimo ing titipang ambun kareting ayin mi ban pabanalana at para kay kami gawa na lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya at bayo na kusang loob dinawon ing Biena king pamaylasa ampon kamatayana. Kinuwane ing tenape, pepasalamata naka at pinuri, pirasune at dinwang ne karing disipulo na ngana, kuwanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinuwane ing kalis. Pasibayo pepasalamata naka at pinuri. Dinuwang neiti karing disipulo na ngana. Kuanan iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti yaing kalis ning dayaku. Ing daya ning bayo ampon alang anggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Ginuking kang krus at pamanyubling mie, kinabus mo kami. Ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ninyatu. Inyang ening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinapening biye, at ing kalis ning kaligtasan, layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulu, king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Leo kalabing apating papami, di Florentino at Pasiano ring obispumi, ding sablang pari, lalong-lalo na yapong Noli, yapong Mark Anthony, ampon diakono, religyoso, at ding sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatadming pepainawa na, king pihong kapanayan, king pangasubling mebye, king pakalulumo,
idala mula sanat ding sablang mayang nabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan, karapat dapat magkamit king bye alangang, ban kambening nuan a Virhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose ing esposo na, kambering sablamong apostol at santo, ami biyebye kalugod-lugod keka, king kekaban ding panawon, apurian, ampon paligayan da kasana, king kapamilata ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya ay pangmayupayang tutu, kagumning banal ay espiritu, sablang parangal at ligaya, keka o Diyos, ippanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Ngeni mamintu king penabilina ning Ginoo, pangadyan tayong panalangin at iruna kay katamu. Ipami at sukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo. Mipamintuan ing lub mo, kay tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni, at ipatawad mo kay kami ring salami keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, mga mo kay paisawul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo payanan pong inligaya, manggaman, king alananga. O Diyos, sa ipami ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibye ampon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilanman kay kayo. At kaya kaan timurin. Pakit tamo ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Ibiyemo ibiyam kay kami kaming ing kapayapan. Ngayong kordero ning Diyos, ngayong milalakoking kasalanan ning yato, mapaladla ring mayawus king apuna ning kordero. Gino, Kinuha e kumatampang kumatampang tanggap keka, keka, dapat dapat ikas ikas may may nga mano mo, kumayap na ako. Ing taong mete king krus, sinubli ning mebie, at pigtagumpen nung inangu ring kaya katang bie, ibat king kamatayan. Alleluia.
Manalangin tamu. O maganakang ibami, king pamananggap mi karing banal akalam mo kaniting misa, ipanigapumi, king detimuring inatbus ng gampanan mi, inutos ng gampanan mi ning anak mo, king kapigaganakan kayo, makasulong la king lugod mi keka, ampon karing kaparaming tao. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inginu mantabeya ke kayo. At kaya kaanti mo rin. Idukuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos ay pami bendisyonan me sana ing balang metong ke kami ban kaming maging malugod at maganakang kalupa mo emu king sarili mi nune karing ganagana kalupa na ning pamaglugod mo karing sabla. Bendisyonan mo la ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, at ding masakit, bendisyonan mo la at pakayapan. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pasalamatan tala po reng San Jose Chapel Pastoral Council at ding miyayaliwapang mig-offer king kekatamong Marianihan ngeni. Ngeni pong alas 9 ning abak ing installation ng Father Mark Anthony o Father Mac king Salapungan Candaba. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya din kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine o metana king kapayapan. Salamat, Salamat King king Diyos. Diyos.